musise witu indi nakuya bani botu kuna sindu nesa na indi we muthoche ni mubya nundu wa maubindu alimoti Yesu nundu kuye bano botu kuna sindu nesa tukuna sindu proper tukakuna sindu good wina kwanda kitali munyao na indi kilunguti kithio cha mukamba na kwa indi mundi twinenanisia yulu wa ngasi ya ntheo ilute na indi ona mbui yole na yu mwani witu nake eta Patrick Kioko Mutisia na indi wenda teasia maundu abanga etha apanga na indi twetha twanenanisia yulu wa ngasi ya na ntheo yutuke babe ng'ombe no ni wa walite uko thenza ng'ombe na indi ilute siki bathukanyo ng'ombe no ingi yitawa yiba na indi yelute ni yiba ng'ombe no yitawa ya ngano ino yithaye ya kwatia mbui kana kwatia ici ni omwana yo na chai bwa muthoni amina kumiowa ibeti tene ina manichwa cionde chamina ngalila yaku kila muthoni cwa cionde na chamina kuwa inyama iyuma cionde na yiwa na subuyo webula na ndakame weirwa muthoni ibetine wa ina chamina ina wana maiya na ila nama o ila siaku ngalila yaku itilangilwa ondongene sio kila mundu kalunga ndego baba muboye alika na kawathita inai ni batana muazia ola uwandewa ni batana muazia ola uwandewa ibetisia musyosu sia kunda muthoi sia ngoka netheka ko muthoi yo nigo wangoka wanetheka wangoka netheka muazia mina kuwandewa muazia bai muthenzi kana ni muasia nwe tuwe ni batana muasia ola uwandewa kouti muasi ola mundu ni muasia ola woka kuasia muka umatheka makangoka nayo netheka nundu wa moyo makakwathi mangine makabaluka nthi nundu wa umya muthoi nundu wa ukunda muthoi na we muthoi ni wo wambia subu wabula na bwana ndakame na ikolokwa ndi muthoi uko we anasia moyo atete moyo muno bindane yo ya ino nende wenga koloko mwenge iyo ndo samao na kwa ya tikile twa mezo mbingi ide ta mbai ya muka mbai ya tukuyana ne kotia maundu na kebodia isu ni asara ne kebodia tiyo kuna sindu nesa hivi ne kebodia tiyo kuna sindu proper ewa ko ni twa ile tosi okya ukakunda muthoyo na guka ngoka nethe ko kabingiri toke ugo ndo asime gwa ndo na ndo zetu inondo kebya muzeku nondo ciana cia kibetu nondo akotumwa na sani muka kutumwa na sani muthoni yani ai gete kalilo to kalilo mozoba ila wona mwathengia bakube mwambe kuka mundu weno thiani yaku nduko na uomana uke na umyomboi ou atumia uke moke atumia acio maunenge kendo juka gila jokomere kikoka gagwa kiraba andu pai mwetho ka komo ai ko ni vitatie kindu chakira kesho to sakira kebuku yutu sio babe ng'ombe no yelute na wewe ne lute yao ng'ombe yelute be tambe ukeni nondo no lazima wende na jao lakini ula moda jendo kole obinda yonde wathi kwa muthonu paenda wana kamoda chakau kakai watu wabala bandu ngwiye uya we kakoso kakatwa ku ekolongwa waunya na indi ng'ombe no yelute ni ng'ombe la yo wawa ya mina kwa nipetha na indo na ngima ya wembe ya mwe njenga na mauta mauta ni mang'ombe njenga dio jenela ya odia ila ya dia wana nyekilio na dia gagautwa ni ng'ombe yelute ni ng'ombe la adenza wa na ng'ombe ya mino adenza hau ya mwana ng'ombe ndia adenza yo kai kelo kiri makikelo amekwa niko kumina jao ele emwe ele yenda ya mekono ena inenge yonde da mekono tatu no agwe
na ile ibeti o ile ibeti sia ukunda muthoi isi ukai kwete ila ng'ombe yekwa baikwa ikaua ikabya nola muthoi ukavulana najo nola sibu ile ibeti kakunda samino kunda ikasilela siazela ikaumwa ila nama ikozo ikadilangwa inge oila ndonge na ndonge ine chukiengo nambe ambemba sigo maguniane na sikwa jao nyama na yenuka nayo wa minoti mekwandi atiwa ila delwa jume kweno le ila suka wo wae mo bwekana omunde no mwetu na mwatumia nundu ila kila kithembe nuki kina kiathela nipo mokie mauga ndo binge kera yuo kiayo no mo kama tua menyo na itanga ila maana kabaji chao mwetu na sio asu akoni athome na atumia na maikona maili mana nonginya megara maikuna kaindo na maibo yanga maitebyo ngai wa chao o kaundo yulua mwana yulua ndino yo yu saizi niwa njaga yu subu makunda ni mane wa nama mami na kuondoka nipo kibedi kio zaka nenga kibedi kila kingi kwata mukwano nesuka yu kila kingi kwata mukwano nesu kibedi yu kinengane makan mekwesi yo ndekyo kodila yana ele lingwa ya lute ngara ya yuba diala kila ki diale de yu ka twa jao okabola endo mina wa mina mwetu ko kamina ndo twa uenda kunundu mwana yuwa nwapikie mwana na indi weza ikala weza umya jao weza umya mbui ya ulikawe undu weza amodonu ya jao emo wethie mwo na eba yandini na nde mundu umya bawe kewe zo ulikabu mumya na nundu we jao we mwana yu umya mbui ta mwana kaneiza wewe mwe umya jao o ng'ombe na ndumya mbui ile jao eteuke nyona yuko akamba sila cha imana nisema madie masemba kwanza ile ndio matamele cha kiumo na yo ndi yuka imutwano nusuana kaveto kwite sindu singe veto nake mundu alewa na aleana nongi mbuyino ni baye twajole yokilapa mbuyole na ya subia sindu imali no jinge veto jaiwe mbuyole anengani wake mbuyila woni we randa kamende aweja wera jao ndakamende ezia covenant ya kanongwata ni ya musi wenu na musi wa mwetu wewe na yule soko tungela mbui na ndio imetonga musi imetoka kidakani wemete musi webaya omyobela ba na yombo izungi wa musi kai wajao kidakani unaona andu aje megara ni matali je kidaka na kai wana na tui ala menda kukoya na mwala matiana ni mamisa aye ndio yata ningi na wewe ni waye yambe we ila yakwe nange ko yakwe na yo kubetangia yumo ndume bwana mwana bugwitu bandu muka waetie mbuizi ole malambe watatu o waetie obelela mupea pano swi yuka imethasi Isemba tutabya mbuine ezu yetetwe na ina methasi yake na itu tuikukania azisu tuithi tuyosa tuithensa tuiya we atebona tuiya ngola twenge itha lecha iweta pe bulije yetetwe bubuna nyendie zo metikela ikukania aza tiithi tikwata tuithensa ithi tuyathisi ya twasabale itatu na pekala mundu mukozi waeta embu yole ayo watu aitwa kundu au mukula watu aitwa ezo sio kayukola bwana mundu ayuma kwa bwana aina siana ina yoi bwana ai makosa ila wathazi embu Yesu yole yaetu ikasembe kathika iko wanandu wange ndai makosa lakini ndai makosa emuka atwa watho ise mume kwa na kwa covenant ya ndakame tinzeo ila ewa mote mauma chandembo kana
joke mauma machendembo ya ndakame eza ekombe na dio na ngai utia ni ungwada ni ona na ngai ono mundira atumia mai themboni metha mengwatanio na ngai ku kila kindu cho ndona maandiko maije ngai ndaiwa mboya ya kindu kingi atio kindu kindakame kwa uni aja kutiana kwa mundu na mundu muka ni waelu onetha mundu mukosu no mwicokeania ingi ni waelu kwa semboi weminengane ira ndakame nundu na mwacokeania ingi ni no coka ingi mwende kwa mundu mwe otondo waigwa mwe muthewe musine nai naende mwicokeania mundu ailo cokeania mundu mutene zo imukathewa mama ndukwa ithi mwicoka mukaciokeania na maicha maithi no kisia wona kibyara nuona aja na jeme meaza ingo kalia metho kethia metho amabwata ma mundu umo metho kethia mabwa uta mena rangi muture na mbona ni ilujelo timathina yunga ula wonze to weta ni wosi ukethia mwana ti nomo ni muthio ni mwanake lakini baba ikindu ukethia kele tukinika niguo kana kavite wakasisia kaili ne sapyu lakini kiliko paiye kwisha kwa mathina amwe maetetu no mathina mekiwe na mae makusisia na mae makwi correct kwa tusisie tamba ya mukamba twetonge withi ondu wa wona nduoza na mituki kuyamba itatumia kama kule kindu ki mwachona kiliata kikawata ekakuoza na uwe wake somo mama tukwa mu kukilia ara wa kiveti chake ile ako kilase mbete aendete ako kilase mbete mundu umeko wa kiveti kimo yona o kilase mbete ndakatwa iwe lakini akila sieza nizo mbingi kukaba ye andu matene mundu ethana ibiti jana mundu kwenda sisikie kuite sikie wambia kuinzamba ya mwelomo paiye andu kamiona kilu kidikithio cha mukamba na indi na kuiye bano botu kuna asi ndunesa na indi twamina na kwasia na tiko twa twamina na kwasia ati pai zamba ya mwela umwe patingwa yoluwa mthi paye ndikethiwa na ndiaoneka na kiu nicho kithio cha mukamba na kilu nitaonda kitali munyao kilu ngirikithio cha mukamba na indi twiva Mutongo TV ngwatanio ya mukamba pala tikuna asindu nesa tukuna asindu proper tukuna asindu good o tuivyoka na indi ndikolwe nikutuatia na kutukomendia nika na indi wisi kwithia nitwaendea na kunena na kwithiwa pamwe tamba ya mukamba kilu ngirikithio cha mukamba wina kwenda kitali munyao na niva Mutongo TV ngwatanio ya mukamba.